السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير. بالنسبة للفيديو اللي قبل درنا définition ديال déterminant ديال une matrice، درنا transposée في la fin ديال الفيديو، درنا transposée ديال quelques matrices. Maintenant في هذا الفيديو هذا غنديفينيو شنو هو l'inverse، mais avant l'inverse on a besoin de une notion s'appelle la comatrice ديال A. C'est quoi le comatrice ديال A et comment je peux calculer le comatrice ديال A؟ Et après on va voir l'inverse ديال une matrice. Donc pour l'inverse ou bien pour la comatrice ديال A, si je prends A appartient à l'ensemble ديال les matrices de taille 3 à coefficient dans R, A peut s'écrire sous la forme du quadre A, B, C, D, E, F, مثلا T, X, Y, هذه une matrice. L'objectif ديالي هو est de calculer la comatrice ديال A. La comatrice ديال A, on la note par quoi؟ Com de A. Et c'est quoi com de A؟ C'est une matrice. Mais comment je peux calculer cette comatrice؟ لاحظوا معايا بان donc كما درنا في déterminant، plus moins plus toujours moins plus moins، et après هاد les signes هذا غنعرفوا عاوتاني l'objectif ديالهم في ال comatrice، plus moins يا plus، بان كاين toujours la formule ديال comatrice، وبالنسبة لل déterminant راه كاينه mais elle est compliquée. Donc déterminant ou bien la comatrice ديال A comment؟ Donc لاحظوا معايا بان غنمشي la ligne، واش كاينه plus moins؟ هنا plus، donc غنبداو plus et après غنحيد la ligne ديال A ونحيد la colonne ديال A comme la définition ديال déterminant. غيبقى ليا هي une forme ديال une matrice، وهنا غتولي هي déterminant ديال cette forme. Déterminant de quoi؟ De E F X Y. Donc la ligne ديال A ou la colonne ديال A كيبقى لنا واحد la matrice de taille 2. Donc après غنمشي la deuxième، يعني la deuxième coefficient dans la ligne، dans la première ligne. Donc غنمشي لاش؟ Pour la deuxième غنمشي moins b، donc غتولي هنا moins. Donc لاحظ معايا ما درناش A، لان في ال comatrice ما كنكتبوش le coefficient comme déterminant، mais في ال comatrice كنحيدو داك ال coefficient. Donc moins quoi؟ ماشي moins b، donc غنحيد la colonne ديال B، نحيد la ligne ديال B، nous reste une matrice de taille toujours 2، D F T Y. Et après غنمشي la troisième coefficient بالنسبة la ligne 3، donc غيعطينا plus quoi؟ C، ما نكتبوش C، donc غنكتبو la déterminant ديال ال matrice de taille 2. غنحيدو la ligne ديال C، نحيدو la colonne ديال C، il nous reste combien؟ Moins D D E T X. Donc ساليت بالنسبة la ligne الاولى. La ligne الثانيه، donc بالنسبة la ligne الثانية هي moins D، donc غنكتبو moins وغنحيد la ligne ونحيد la colonne، غيبقى لنا B C X Y. Et après غنمشي ل E، donc plus E، غنحيد la ligne ونحيد la colonne، غيبقى A C et T Y. غنمشي la deuxième، donc يعطينا moins. Donc هادو ce sont des coefficients ديال matrice، ديال nouvelle matrice. هادو coefficients، attention، ماشي la ligne، هادي راه coefficients ديال matrice. Et après غنمشي moins، donc غنحيدو la ligne ونحيدو la colonne، غيبقى لنا A B T X. Et la dernière ligne غنمشي نكتبو donc toujours plus، et la matrice ou bien le déterminant de la matrice de taille 2 غيبقى B, C et E, F. Donc la deuxième، donc يعطينا moins، la ligne ديال la colonne ديال X et la ligne ديال X، donc يبقى لنا A D et C F. Donc si الا كان شي erreur، المهم l'objectif راه باين، donc la méthode راه باينه. Et dernièrement donc غنمشيو ل Y، donc عندنا plus، donc plus، غنحيدو la colonne ديال Y ونحيدو la ligne ديال Y، كيبقى ليا A، toujours A B D et E. Donc هذه هي la définition ديال comatrice ديال A، comatrice ديال A. Mais pour bien comprendre on a besoin d'un exemple. Donc لاحظوا معايا، الا خدينا par exemple A sous forme ديال une matrice 1 2 3 1 0 2 et 1 0 1. Donc هذه une matrice. L'objectif ديالنا شنو هو؟ هو de calculer la comatrice ديال de A. Donc le comatrice de A, donc c'est quoi؟ C'est après, donc on dit le plus moins, toujours plus moins plus moins plus moins plus moins. لأن plus moins c'est quoi؟ C'est moins 1 à la puissance i plus j. Avec i ou j، avec i هي le nombre ديال lignes و j هي le nombre ديال les colonnes. لاحظوا معايا بالنسبة par exemple 0 ولا donc 0 0 هاكو، c'est quoi 0 ici؟ هي 1 2 2. Donc c'est quoi la valeur ديال i؟ C'est 2، et la valeur ديال j c'est 2، et 2 plus 2 4، et moins 1 à la puissance 4 1، donc c'est plus. Et de même pour moins, donc هذه إلا درنا par exemple pour 2, 2 c'est quoi? 2 c'est la ligne deuxième et la colonne 3. Et 2 plus 3, 2 plus 3, 5 et moins 1 la puissance 5 هي moins 1, donc c'est moins. C'est pour cela قلنا راه كاينه واحد la forme générale بالنسبه لل déterminant et de même pour بالنسبه لل comatrice. Donc الا حيدنا هاد، الا درنا définition ديال ال comatrice، غيبقى لنا هنا plus quoi? Déterminant ديال quoi? ديال الا حيدنا la ligne وحيدنا ال colonne، donc تعطينا هي 0 2 0 1 et après moins نحيدو هاد la ligne ونحيدو toujours هاد la ligne، غيبقى لنا 1 2 1 1. Et après, غنمشي dernièrement, غنمشي le troisième point ou bien le troisième coefficient. C'est quoi troisième? C'est 3, donc plus 3. غنحيدو la ligne. Donc la ligne ou la colonne غيبقى لنا 1, 0 et 1, 0. Donc la deuxième ligne, donc la même chose. Donc غنمشيو la deuxième ligne, غنحيدو la ligne ديال 1 نحيدو donc avant le signe. نحيد la ligne ونحيدو la ligne، غيبقى لنا هنا 2, 3, 0, 1. Et de même غنحيدو donc plus. Donc غنحيدو la ligne ونحيدو ال colonne، غيبقى لنا 1 3 1 3 et 1 1. Et dernièrement بالنسبه la deuxième ligne غنحيدو donc toujours moins لان le signe ديال 2 هو moins، donc غنحيدو la ligne ديال 2، نحيدو la colonne ديال 3، غيبقى لنا 1 2 et 1 0. Donc finalement بالنسبه la troisième ligne، donc غنحيدو la ligne ديال 1، نحيدو la colonne ديال 1، donc c'est toujours plus، donc يبقى لنا 2 3 0 2. Donc بالنسبه لل moins، donc نحيدو la ligne ديال 0، نحيدو la colonne ديال 0, il nous reste combien? 1 3 et la ligne, donc 1 3 et 1 2. Et donc finalement, plus quoi? Plus la ligne, bien la colonne ديال 1 et la ligne ديال 1, il nous reste 1 2 1 0 1 2 et 1 0. Et finalement, on a construit la comatrice. Donc la dernière étape finalement هو calculer le déterminant. Donc le comatrice ديال A quoi est égal comatrice de A. Donc on va calculer la matrice ديال A, c'est une matrice 0 fois 1, 0, 0 fois 2, c'est 0, 0 moins 0, c'est 0. Donc 1 fois 1, c'est 1, moins 2 fois 2, c'est 2. Donc 1 moins 2, c'est moins 1, avec moins, c'est plus 1. Donc 2 fois 1, c'est 0, 0 fois 1, c'est 0, donc 0. Donc, là, 2 fois 1, c'est 2. 3 fois 0, 0. Donc, 2 fois 1, 2, moins, donc moins 2. Et 1 fois 1, c'est 1. 3 fois 1, c'est 3. Donc, 3, donc 1 moins 3, c'est moins 2, plus, donc moins 2. Et là, donc, c'est la même chose. 1 fois 0, c'est 0. 2 fois 1, 2, avec moins, donc plus 2. Et donc, 2 fois 2, 4. 3 fois 0, donc plus 4. 1 fois 2, c'est 2, 3, 1 fois 2, c'est 2, et 3 fois 1, c'est 3. Et 2 moins 3, c'est moins 1, avec moins, donc c'est plus 1. Et 1 fois 0, 0, 2 fois 1, c'est 2, donc غيبقى moins 2. لأن c'est 1 fois 0 moins la définition déterminant ديال matrice carrée. Donc on a calculé comatrice ديال A, avec la matrice, c'est quoi? C'est la de taille 3. Exemple, si je prends une matrice de taille 2, راه ديما كندير la matrice de taille 3 لان هي plus difficile que la matrice de taille 2. Si je comprends la matrice de taille 3, donc la matrice de taille 2, donc elle doit être facile. Donc بان A appartient à l'ensemble ديال les matrices carrées à coefficient dans R, donc A s'écrit sous la forme de A B C D. L'objectif ديالنا, c'est quoi? C'est de calculer le comatrice ديال A. Le comatrice ديال A, c'est toujours le déterminant, donc il a plus moins plus moins, non, plus moins plus moins plus moins, donc plus moins plus moins. Donc il a درنا donc عطينا plus moins plus moins, oui, plus moins plus moins, donc هنا moins plus, oui. Donc الا درنا شنو هو ال comatrice ديال A؟ لاحظ معايا بان هنا غتولي شحال؟ غتولي الا حيدنا la ligne ديال A, donc toujours c'est plus. الا حيدنا la ligne ديال A وحيدنا la colonne ديال A، غيبقى لنا D. مزيان. Et après غنحيدو la ligne ديال بالنسبه ل B، غنحيدو la ligne ديال B ونحيدو avec toujours moins ici، ما تنساوش. Donc la ligne ديال B ونحيدو la colonne ديال B, nous reste C. Donc c'est pas le déterminant, c'est la matrice toujours, c'est la matrice. Donc et après غنحيدو la ligne ديال C ونحيدو ال colonne ديال C، غيبقى لنا moins, donc toujours ici c'est moins، غيبقى لنا B. Et après غنحيدو la ligne ديال D ونحيدو ال colonne ديال D, il nous reste A avec plus D, donc c'est A. Donc هو définition ديال comatrice ديال A de taille 2. Et finalement on va Calculer l'inverse ديال une matrice de taille 3 quelconque. Donc là, بالنسبة les matrices, si je prends par exemple A appartient à l'ensemble des matrices 3 de taille 3 à valeur dans à coefficient dans R, donc la définition de A moins 1, c'est quoi A moins 1? C'est l'inverse de la matrice A. Donc c'est 1 sur déterminant, définition, c'est 1 sur déterminant de A transposé de comatrice ديال A. Donc le comatrice ديال A, on a déjà calculé بالنسبة لهاد la matrice. Et après, la transposée ديالها, il suffit de changer les lignes avec les colonnes. Et déterminant ديال A, لاحظ معايا بان هنا في dénominateur كاين déterminant. Donc attention, si déterminant de A égale à 0, l'inverse n'existe pas. C'est pour cela on a la condition pour que A moins A admet inverse, c'est que A doit être son déterminant est non nul. Donc déterminant de A ici non nul, donc là A moins 1 existe. Et comment je peux calculer A moins 1? C'est la première chose à faire, on va calculer le déterminant, et après calculer la comatrice ديال A, et transposer la comatrice de A, et faire le calcul, et finalement on a trouvé la A moins 1.